құрметті достар, біз әрмен қарай жалғастырамыз. Құрметті достар, сахнада Луина! Жақ, стоп. Йо! Болмайды, Луина, болмайды. Мынау не, Луина, саған не болған? Не болды. Что, мынау не, мынау? Спокойно, мына жақтан кеп, шыға салт, байқадым әрге болан. Иә. Yeah. Бітті де, бітіп келді. Не бұл? Не масқара бұл? А? Не болды, я что-то не понимаю. Қайда, Луина? Эмоция қайда? Экспрессия қайда? Yeah. Көңіл күй қайда, Луина? Баяғы Луина қайда? Қайдасың сен, Луина? Менің ойымша Луина бұлай жайғана экспрессиясы, жайғана шыққан себебі, көрермендер барынша жақсы күтіп алған жоқ деп ойлаймын. Иә, телекөрермендер теледидардың даусын қатты қойған жоқ деп ойлаймын. Иә, сондықтан барынша шапалақтайық, теледидардың даусын көтерейік, ысқырамыз, қарсы аламыз, кеттік, құрметті достар. Ендеше, қарсы алыңыздар, Қызық Таймс бағдарламасында. Ең талантты, ең көрікті, ең сұлу. Шыққан кезде мощны шығатын. Луина! Міне, нағыз Луина, нағыз керемет әртіс Луина, қошеметтеріңіз! Шыққанан кейін осылай шығу керек. Қош келдіңіз, Луина. Рахмет. Луина деген кезден мен өмші зал «Хей-о» деу керек, кеттік па? Қош келдіңіз, Луина! Көрдің бе? Байқадың ғой, е? Байқадым, рахмет. Дайындалған біздің көрермендер сізді қатты жақсы көреді. Және де сіздің жақында ғана емес, бірнеше ай бұрын шыққан «Хей-о» әніңіздің тыңдармандары өте көп мына жерде. Көрдіңіз бе? Рахмет, көріп тұрмын. Рахмет. Клипін айтсайшы оның, клипін айтсайшы. Керемет. Қанша ай бұрын шығып еді? Алты ай, жарты жыл болды. Бірақ дегенмен менің ойымша енді қарқын алып келе жатқан сияқты. Қазір вирус қайналып келе жатқан әндердің бірі. Шын ғой. Маған клип ұнады. Берге болар. Ішіндегі ойнап берген актерлерді айтсайшы. Иә. Кім болды? Дильназ Ахмадиева, Жания Джиринская, Сая Оразгалиева, Ранома. Тағы да көп-көп қыздар болды. Қалғандар аттарын да білмейді. Ұмыттым. Бәрі келе берген, шақыра берген, келесің ба деген келе берген бәрі. Сонда қандай принцип бойынша оларды жинадыңыз? Я захотела собрать всех своих подруг, именно девчонок, которые имеют отношение к шоу-бизнесу, вообще к популярности. Вот, красивых девушек, и которые имеют отношение к моей жизни. Солай. Таңдау принципы сол болды ғой. Yeah. Достарыңыз, яғни араласатын кругыңыз, солардың ішіндегі қыздардың барлығын клиппен шақырдым. Қанша төлейсің? Тегін кеттік. Конечно, әрине. Не деген арамылығы, не деген экономия, құрметті достар. Қошеметтеріңіз. Бізде мысалы жақында Марат екеуміз клип түсірейін деп жатырмыз. Оған Тәуекел Мүслим, Артур Төлепов, Санжар Мадиев, Алео Капов. Мен білмеймін. Кинтау. Жігіттерін бәрін әдем деп айтсам, бір түрлі шығар бізге келген. Нормаль-нормаль жігіттерін бәрін тартып аламыз. Шығармыз, иә. Негізінде барлығын тегін түсірдіңіз, сонда менің ойымша тіпті оператор да мүмкін сіздің досыңыз болған шығар. Да, мы дружим хорошо, но бесплатно с этой стороны, с технической стороны ничего не было. Я оператор сволочь, то есть сволочь Тарклин. То есть не друзья не попали в кадр. Нет, не попали. Бәрекелді, құрметті достар, тегін түскеннің барлығы кадрда, құрметті достар. Тағы бір клиптегі маған ұнаған бір моменттер. Момент. Ол сіз ваннада, қателеспесем. Иә, шоколадпен. Түрлі түсті кәмпиттің арасында шомылып жатсыз. Шоколад. Шоколад кәмпит. Шоколад емес, шоколад деймін. Ана, со M&M's па, ол Skittles па, қайсысы? Это просто фейк. Skittles да емес, M&M's да емес. Жай кәмпиттер. Жай кәмпиттер. Тегін, ол да тегін. Тегін болғаннан кейін жай кәмпит. Арзаны, килограммдап сататындар ма? Білмеймін, досым алып берді маған. Как презент, как подарок. Досы. Бұл жерде де тегін, дос алып берді. Бәрі тегін. Досының аты дос, кстати.
Достың аты дос. Достың аты дос. Луинаның аты Луина. Луинаның аты Луина, достың аты дос. Тегіннің аты тегін. Енді жалпы әнге көшсек. Әнде енді барлығына аян, оның ішінде ең барлығына жатталып ұнағаны «Хейо» деген сөз. Ол «Хейо» деген жағына просто звук па, былайша айтқанда? «Хейо» деген звук па? «Хейо» ға? Какой-то бір мағынасы бар ма? Жоқ, мағынасы жоқ. Просто красиво. «Хейо», «Хейо», стильно, драйвово. Митхунды кіндей ма? «Хейо», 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 «Хейо». Митхунды кіндей. «Хейо», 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 «Хейо». Үй, әлдеді есте бар кім бұл. Мен ойымша осы әннің... Мен ойымша әннің дәл осы бөлігі, «Хейо» дейтін бөлігі жаталып қалды. Көбінесе тіпті әннің сөздерін барлығы біле қоймайды. Жалпы «Хейо» деген кезде қосылып айтып жатады сіздің тыңдармандарыңыз. Және бұл әннің хит болуына бірден бір себепкер дәл осы сөз. Ал егер осы сөз басқа әндерде қолданылса, қалай болады екен? Ол әндерді сіз естіп, таны біле ала ма екен сіз? Егер басқа әндер «Хейо» сөзінен құралған болса. Білмеймін, қазір көрейік енді. Көрейік. Ендеше, құрметті достар, шағын эксперимент. Былайша айтқанда әуенді тап «Хейо» сөзімен. Кеттік. Ендеше, ендеше, алғашқысы. «Хейо, хейо, хейо, йо». «Хейо, хейо, хейо, йо». «Хейо, хейо, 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 йо». «Хейо, хейо, хейо, йо». Наши коллеги, да, по-моему? Орында көрек, қалай? Мадина Садвакасова? Да! Мадина Садвакасова! Қандай кеттіңіздер? Рахмет, рахмет. Келесі. Келесін тыңдап көрек. «Хейо, хейо, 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 йо, хейо, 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 хейо». Білмеймін мен ондайды. Нет, я... Нет, я не знаю эту песню. Мен білмеймін. Мен де білмеймін. Тыңдап көрейік. Мен де білмеймін. Тыңдап көрейік. Как раз сен тыңдайтын өлеңдер екен. Ой, Луина. Байқадың ба, біздің музыкалық редакторлар сіздің вкусыңызға сәйкес өлеңдерді тыңдапты. Современный ғой біздің музыкалық редакторлар. Мынау негізі. Ұмытылған әндер топтамасы. Жалғастырайық, келесісін тыңдап көрейік. «Хейо, хейо, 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 «How are you? It's so clear». Адель, да, «Hello». Тыңдап көрейік. «Hello, it's me». «It's me». «It's me», ғой. Жаңа сен «Hello, how are you» деп ұрып кетті ғой. «Hello, how are you?» «Hello, it's me» деп. Жобалап ұра береді ғой. Молодец. Кеттік. «Hey, yo, hey, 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 yo». «Хейо, йо, хейо, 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 хейо». О, шаман, это шаман. «Хейо, хейо, йо, хейо, хейо, йо». «You my universe, Хайрат Нуртаз», да? Братишка, по-моему. Тыңдап көрейік, тыңдап көрейік. Гәлі. «Is in a world of solitary world, borders diamond, shards fading glass. I was lonely for a long time, looking for more queen of class». «Hello, how are you?» деп көгілері. Осылардан басталған «Hello, how are you?» дегендерін барлығы. Кеттік. Келесі. «Хейо, хейо, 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 йо». «Хейо, хейо, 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 йо». «Хейо, хейо, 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 йо». «Хейо, хейо, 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 хейо». Кім? Ақылбек? Сіздің жерлесіңіз, сіздің жерлесіңіз. Жеменей. No. Жеменейден басқа жерлесіңіз жоқ. Бейбіт қорған, нет. Барлығын санап. Тамарасы. Мүмкін барып ана. Тамарасардың дауысы ғой мынау, иә. Соңынан барып списіге алып келейін бақтаудың тұрғындары. Нет, что я не могу. Камшат Жолдыбаев, что ли, нет? Нет. Кэм. Кэм, it's you. Hello, how are you? Да. Білмеймін. Гэ. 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 Га. Га. Ладно, подсказка. Аты Ғаділбе.
Жа. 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 Ханша. Ежа. Ма. Мау. Мимо. Мама. Тыңдайық. Аха. Так, рахмет. Рахмет. Келесін тыңдап көрейік. Хей-о, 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 йо. Жаным еркем ай, сағыныш болдым мен саған, на-на-на гүлдей жайнаған. Келді. Бәрекелді. Молодец, міне. Бұл да жерлестер, а? Халқамай. Бұл да жаңа әндер топтамасынан. Еркем ай. Келесін тыңдап көрейік. Хей-о, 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 хей-о. Hey yo, Али Якапов, биле, тын-тын-тын-тын, биле. Ё-моё! Тамаша. Как-как-как-как-как-как-как-как. Стоп, мы при... Тоқтатамыз, тоқтатармамыз. Музыка спасамыз. Тоқтатамыз, кәді. Бұны көру керек, кәді. Кет, кет. Келесін тыңдап көрейік. Хей-о, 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 хей-о. Хей-о, узыңе ашылайын. Это Луина, самая красивая, самая любимая, самая очаровательная. Уай-о! И, конечно же, Еркебулан, самый мощный ведущий. И Марат Ролга. Самый лучший ведущий. Негізі «хей-о» деген сөз, өзі «хей-о» деген сөздің аудармасын айтты. Луина самая прекрасная, красивая певица. Дейді қошеметтеріңіз, келістіңізде. Рахмет, рахмет. Рахмет. Рахмет, Луина. Енді көрімендерге, бізге, біздің бағдарламаға, жалпы теле көрімендерге өзіңіздің осы керемет әніңізді сыйға тартсаңыз. Рахмет. Луина, «хей-о». Қазақтан шпадарламасында.